ใจของพวกเรายังคุ้นเคยกับการเป็นนักตกแต่งใจ So we're still people, practitioners that are used to decorating our mind with different activities, with different techniques. ที่จริงเมื่อกี้เนี้ยก็นั่งสบายอยู่แล้วแต่ว่าบางคนก็หลงไปเพลินๆผมก็บอกว่าก็ใช้เวลาช่วงที่นั่งรอเนี่ย 1-2 นาทีก็นั่งรู้สึกตัวไปหันมาอีกทีนึงไม่เจอคนเจอแต่ต้นไม้กับก้อนหิน He said a few minutes ago before we started this talk, he saw people were sitting comfortably in a relaxed way, some of your minds wandering off like normal people, but then as soon as we started this talk, everybody all of a sudden left humanity and became trees, as stiff as can be. มีเทคนิคหนึ่งพวกเราไปสังเกตตัวเองเทคนิคนี้หลวงพ่อเคยสอนแล้วก็หลวงพ่อสอนบ่อยๆแล้วก็ใช้ได้ดี There's a technique that หลวงพ่อ Pramote teaches that is quite useful. คือเวลาพวกเราหลับไปเนี่ยพวกเราไม่ได้นึกถึงการภาวนาแล้วใจเนี่ยจะผ่อนคลายเป็นธรรมชาติเป็นคนปกติ Let's think about when we go to sleep at night, right? When we go to sleep at night, we forget about our Dhamma practice. We're just normal, regular people when we go to sleep. ตื่นขึ้นมานะใจสบายเสร็จแล้วเนี่ยนักภาวนาก็จะนึกถึงการภาวนา And we wake up in the morning and it's nice and relaxing, but then we remember that we are Dhamma practitioners. เสร็จแล้วใจทำยังไงเนี่ยแหละตรงนั้นแหละคือผิด Once we remember that we're Dhamma practitioners, whatever it is that our mind does at that point, that's wrong. นักภาวนาก็เป็นคนธรรมดานี่แหละ Correct Dhamma practitioners, just normal, ordinary people. เสร็จแล้วกระทบอารมณ์แล้วความรู้สึกอะไรผุดขึ้นก็แค่รู้ทัน Just that when our senses make contact with the world and a feeling arises, then we know the feeling has arisen. เนี่ยอะไรนะอ่านว่าอะไรนะชีแนนเหรอหรือว่าอะไรอ่านว่า Your name, what is ฮะเนี่ยตอนเนี้ยใจไม่ปกติแล้วเห็นป่ะ Can you see that your mind isn't natural and normal anymore? ใช่เป็นใจของนักปฏิบัติ Yeah. Now it's a practitioner's mind. แยกออกไหม Can you see the difference? ท่องไว้เรื่อยๆนะทุกคนท่องไว้เรื่อยๆเป็นคนธรรมดา So let's recite in our minds, just be a normal person, just be a normal person. ค่อยยังชั่วหน่อย It's a little better now. รู้สึกไหมเวลานั่งสบายๆเนี่ยใจก็ผ่อนคลายมันรู้ถามจริงมันรู้เนื้อรู้ตัวได้ไหมเนี่ย So you see, when you just relax and act like a normal person, we'll ask, are you still able to be aware? มันได้อ่ะ Sure we can. ทำไมจะต้องแล้วก็ค่อยรู้สึกตัว Why do we have to get all stiff before we become aware? แต่ความคุ้นชินของทุกคนจะมีเพราะทุกคนฝึกมา But we've all practiced something before, and so we have something that we're accustomed to. ทีนี้เรารู้แล้วเรามาเรียนในครั้งนี้เราจะได้ไอเดียว่าที่จริงนักภาวนาเนี่ยใช้ใจที่เป็นปกติใช้ใจที่เป็นธรรมดานี่แหละรู้สึกไปอย่างคนปกติแต่ว่าความคุ้นชินเก่าเนี่ยเรามีพอเรานึกถึงการภาวนาปุ๊บนะใจทำยังไงอันนี้มันห้ามไม่ได้แล้วความคุ้นชินเก่าเนี่ยมันจะทำไปตามความเคยชินก่อนตอนนี้เราไม่ว่ามันเราแค่รู้ทันว่ามันทำ So really, we just need to be regular, ordinary people and being comfortable and then become aware in that way.
But because we've practiced things in the past, as soon as we start to think about practicing the Dhamma, our mind will, or our body will start some sort of exercise or put ourselves in some sort of place. And there isn't anything we can do about that because that's just a habit that we've created. So what we can do is just see that that is what happened. แล้วก็ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วใจไม่ชอบก็รู้ทันก็แค่นั้นเอง And then after we see it and know it, if the mind then doesn't like that we did that, then just don't be fooled by that. Just see that the mind isn't liking. พอรู้ทันไปเรื่อยเนี่ยความคุ้นชินเก่าเนี่ยมันจะค่อยๆคลายตัวไป As we know and see this again and again and again, then the practice that we are accustomed to doing, the practice that was our habit, will slowly start to diminish. คนนี้กำลังเจตนาคนที่สองเนี่ยกำลังเจตนาดูอยู่ให้รู้ทันคนนี้เสื้อดำเนี่ย Okay, so in the black shirt you have too much intention looking down. ซึ่งแม้มันเคลื่อนลงไป So your mind is moving down. ก็รู้ทันว่ามันเคลื่อนลงไป Yeah, so just come to know that that's what the mind is doing. แต่เราไม่เจตนาส่งลงไปนะเนื้อความคุ้นชินเก่าเนี่ยพอจะนั่งภาวนาปุ๊บเนื้อรวบลงมาแล้วก็เคลื่อนลงไปตรงเนี้ยให้รู้ทัน So it's just something that is a habit of the mind of yours from previous practices that you'll bring your mind together and then push it down to have a look. Okay? So there's nothing you can, if it just does that, there's nothing you do about it. You just don't be fooled by it. See it. อย่างใจเมื่อกี้เนี่ยกับใจตอนนี้ไม่เหมือนกันแยกออกไหม Can you see the mind now is different from the mind just a moment ago? ใจอย่างเงี้ยถึงจะเป็นใจที่ถูกต้อง Right. This is poised correctly now. Yeah. ดีกว่าเมื่อกี้ตั้งเยอะนะใจมันเบากว่า It's a lot better. The mind is a lot lighter than it was a moment ago. ใจอย่างนี้มีความสุขกว่าไหม Is this a happier mind? ใจนะมีปกติเนี่ยสว่างไสว It's actually the nature of the mind to be beautiful and bright. ถ้าเราไม่ทำอะไรเนี่ยใจมันจะสว่างไสวแล้วก็สบายแล้วก็จะมีสมาธิอยู่ในตัว A mind that isn't tampered with is naturally bright, naturally happy and relaxed. It also has some samadhi or some concentration built in. ใจนะมันจะอึดอัดคับข้องมืดเศร้าหมองทุกครั้งที่มีกิเลส But as soon as a defilement or impurity comes into the picture, the mind will darken, dullen, and will be more stressed. คือเวลามันเครียดเนี่ยมันก็ไม่สว่างไสวไม่เบาสบาย And when there is stress, then the heart isn't bright and shining. The heart isn't comfortable. So I just need to aware of that. ใช่ต้องรู้ทัน Yeah, just know it. แต่ว่ามันใช้เวลาการแก้กรรมฐานเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาแค่วันเดียวเราฟังหลักการแต่ว่ามันไม่ได้แก้ฉับพลันมันได้แต่รู้ทันถ้าฐานที่เผลอไปทำสิ่งที่ผิดนะรู้ไม่ทันก็ทำไปตั้งนานพอรู้ตัวถึงอ้าวผิดไปแล้วก็ช่วยไม่ได้ So this isn't something that we can fix today in just one day. We've been practicing wrongly for a long time, and so there's this habit created. But what we can do is just have the attitude now that as soon as we're able to see that the mind is doing this, right? Now we're practicing correctly. That's good enough. Okay, understand. แต่ไม่เป็นไรหรอกเช้านี้ผมเห็นหลายขณะที่ถูกต้อง
But not to worry, because this morning he did see many moments that your mind was in the correct shape. Yeah. ไม่ต้องถูกตลอด It doesn't always have to be correct. จริงๆเนี่ยเราไม่ได้เจตนาทำให้ใจถูก Yeah, we're not intending to make the mind correct. มีแต่ว่าจิตเป็นยังไงรู้ว่าเป็นอย่างนั้นด้วยความเป็นกลาง We are to, of course, just to know or see however the mind is, we see that that's how it is. With a mind that is indifferent or equanimous. So we wait for the mind to be happy again. รอให้มันมีความสุขอีกรอบหรือเปล่าครับ ไม่ต้องรอหรอก No need to wait. ในขณะที่ใจมีความสุขไหม Can you see the mind is happy now? ฮะทำอะไรหรือเปล่า Are you doing anything? ความสุขดับไปยัง Has the happiness gone away? เมื่อกี้มันดับไปแป๊บหนึ่งแล้วมันปรุงขึ้นมาใหม่แต่เขาไม่เห็น It went away and then it came back again. Yeah, they didn't. เห็นไหมเมื่อกี้มันหายไปแป๊บหนึ่งแล้วมันก็ผุดขึ้นมาอีก You see the happiness disappeared and then came back again? Yes. ใช่การภาวนาเนี่ยมีแค่นี้เองเราเห็นความรู้สึกบางอย่างผุดขึ้นความรู้สึกบางอย่างก็ดับไปความรู้สึกนะความสุขเนี่ยที่พวกเราโหยหากันทั้งชีวิตเนี่ยมันเกิดขึ้นสั้นๆแบบนี้แหละแป๊บเดียวมันก็ดับไป Right, so this is all we need to do for correct practice is you notice that it was there and then it's gone, and then it's there. Happiness arises again, and the happiness that we've been looking for and pursuing all our lives is just this very, very short, fleeting happiness. That's its only characteristic. It only comes up for a moment and then goes away. บางทีอาจจะไม่ต้องเหนื่อยยากเสียเงินหลายล้านเพื่อแสวงหาความสุขแค่สั้นนิดเดียว So we don't need to pursue happiness in such a way that we have to accumulate so much wealth and buy everything we need just in search of this happiness that comes up just for a split second and then disappears. ถามว่าความสุขเกิดขึ้นจริงไหมก็เกิดขึ้นจริงแต่ต้องเห็นว่าเกิดขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ดับไป So is happiness something that is real, something that really happens? Yes, it is. But it's something that just comes up for a quick moment and then disappears. เหมือนฝันน่ะ Like a dream. ทุกสิ่งในโลกมันไม่ใช่ความสุขแบบนี้หรอกหมายถึงว่าความเศร้าความเครียดความทุกข์ความกังวลใจมันก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยชั่วขณะแล้วก็ดับไปชั่วขณะแล้วก็ดับไป So everything in the world is this way, whether it be happiness, whether it be sadness, whether it be stress. All of these phenomena are things that just come up and stay just for a moment and then fall away. เห็นของจริงมากพอนะก็จะใจจะค่อยฉลาดแล้วค่อยวางสิ่งต่างๆลง When our mind becomes intelligent enough, then it will start to understand this truth that everything arises and falls away, and it'll start to let go. คือการที่เห็นของเกิดขึ้นสภาวะอะไรก็ตามสภาวะทั้งหลายเกิดขึ้นแป๊บเดียวแล้วก็ดับไปเกิดขึ้นแป๊บเดียวก็ดับไปนะถ้าเราไม่เห็นด้วยใจเราเองเนี่ยใครจะมาพูดว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นชั่วคราวอย่าไปยึดถือเลยเนี่ยยังไงนะก็ไม่เข้าถึงใจเรา If we haven't seen in our own heart, in our own direct experience, phenomena arising, phenomena passing away, phenomena arising, phenomena pass away, then it doesn't matter how many times we hear it or how wonderful the person is that's saying it to us, that everything is temporary. It will never truly enter our heart. นั้นของจริงอ่ะต้องเห็นเองเห็นแล้วถึงจะซาบซึ้งลงที่ใจ The truth is something that we have to see on our own in our direct experience in order for it to truly enter the heart. เนี่ยขณะนี้ความปรุงแต่งบางอย่างความรู้สึกบางอย่างก็เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไปอีก
Right? So you can see that awareness is something that comes up and then it falls away again. ไม่ถึงความรู้สึกบางอย่างผุดขึ้นแล้วก็ดับไป So feelings or emotions, things that come up just for a moment and then they pass away. มันก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยตลอดเวลา And it happens like this all the time. นักภาวนานะบางคนไม่ต้องดูอะไรเยอะดูแค่ใจขณะนี้มีความสุขใจขณะนี้มีความทุกข์ใจขณะนี้เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ดูแค่3ตัวนี้นะถ้าดูได้นะมากพอที่จะบรรลุพระอรหันต์ For some practitioners, all we need to see is that sometimes the mind is happy, sometimes the mind is unhappy, sometimes the mind is indifferent. Just these 3 things, changing from one to the other. Even just being able to see this may be sufficient to make it all the way to arahantship or full enlightenment. แต่ละคนมีสิ่งที่ต้องดูไม่มากนิดเดียว Each person doesn't have much that he or she needs to see. ไหนคุยกับคนนี้บ้าง So let's talk with Yin. สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับนักเรียน Hello teacher. Indeed. Hello student. English please. Okay. No, I'm saying indeed. I'm very happy that I have this chance. ครับโชคดีครับอาจารย์ครับI can feel that these few days my happiness has เกิดขึ้นบ่อยกว่าง่ายกว่า It just comes more naturally, and I think that's very good. I'm very happy about that. And it reminds me of my younger days when I get this kind of happiness from watching natural phenomena. And so my question is, yes, we have to watch ourselves and our body and our heart, but can we also gain any wisdom from watching nature? เขาขอบพระคุณค่ะแล้วเขารู้สึกว่าช่วงสองวันนี้มีคุณค่าแล้วก็เขารู้สึกเห็นความสุขที่มันผุดขึ้นเรื่อยๆแล้วเขาก็ระลึกถึงตอนเด็กๆที่เขาอยู่กับธรรมชาติ nature right อยู่กับธรรมชาติแล้วก็ก็รู้สึกความสุขเกิดขึ้นรู้สึกว่ามีความสุขเกิดขึ้นแล้วเขาถามว่าจะใช้ธรรมชาติเนี่ยมาช่วยได้ไหมจะมีประโยชน์ไหมครับใช่ครับขอบคุณครับไม่ถึงใช้ธรรมชาติดูสิ่งภายนอกเพื่อเจริญปัญญาใช่ไหมคำถามเนี่ยทุกสิ่งนะไม่ว่าตัวเราหรือข้างนอกเนี่ยจริงๆเนี่ยของปรุงแต่งทั้งหมดของที่เกิดจากเหตุปัจจัยปรุงแต่งทั้งหมดเนี่ยล้วนแต่เป็นไตรลักษณ์ The truth is that all things, all conditioned things, whether they are something internal or external in the world, are all subject to the 3 characteristics. แต่ว่าการพิจารณาออกนอกเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านไม่ได้แนะนำเพราะว่าโดยปกติเนี่ยมนุษย์ทุกคนเนี่ยจะมีตัวเองเป็นศูนย์กลาง But the masters do not recommend to use the outside world as our practice, but to come back and see ourselves because to each of us we are the center of the universe. พวกเรารู้สึกไหมเวลาพวกเราคิดเนี่ยเรามีตัวเราเป็นศูนย์กลางทุกคนจะเป็นอย่างนั้นนี่ก็เพื่อนเราแม่เราลูกเรามีแต่ว่าเขาดีกับเราเขาไม่ดีกับเรานี่มีอะไรเนี่ยมันจะมีความเป็นเราเนี่ยเป็นศูนย์กลางของทุกสิ่ง Can we see that we are the center of the universe to ourselves? We are always at the middle. If we take a look at our thoughts are always, well, this is my child, this is my friend, this is my mother, and this person doesn't do nice things for me or to me, and this person is nice to me, right? It's all
about self-reference. โลกทั้งใบเนี่ยนะก็เป็นโลกของเรา This whole world is our world. งั้นเวลาที่จะถอดถอนนะเวลาเดินปัญญาเนี่ยท่านเลยให้รวมลงมาที่ตัวเราเป็นหลัก So when we're looking to wash away or withdraw this wrong view of self, we need to have this thing that we believe to be ourselves as our main practice, our main study. พุทธศาสนาเนี่ยหลักของมันก็คือเราจะเรียนรู้ไม่เกินกายเกินใจตัวเอง Within Buddhism, one of the main principles is we are learning within this body and mind, and nothing past or nothing further out than this body or mind. เมื่อเรียนรู้กายเรียนรู้ใจของเราเองนะจนแจ่มแจ้งเราจะเข้าใจโลกทั้งโลก And when we truly understand this body and this mind of ours, then we will understand the entire world. อันนี้ต้องรอเราไปพิสูจน์เอง And this is something we have to see for ourselves, prove for ourselves. เช่นอย่างครูบาอาจารย์บอกว่าเนี่ยความปรุงแต่งภายในนะหมุนเป็นวงกลมเลยเคลื่อนเป็นวงรีเหมือนจักรวาลที่เคลื่อนอยู่เราก็ไม่เห็นเราต้องเห็นเองภาวนาแล้วต้องเห็นเอง For example, our master may say that all creation, all fabrication is happening at the center of our chest and spinning and turning like a ball or like the universe. But what does that mean to us? We have to actually see that to know that it's true for ourselves. We have to see it in our own experience. ความปรุงแต่งภายในมันหมุนอย่างนั้นจริงๆนะมันเคลื่อนเหมือนจักรวาลแต่เราไม่จำเป็นต้องเห็นหรอกคือเราเรียนรู้กายรู้ใจไปเรื่อยคนไหนเห็นก็เห็นคนไหนไม่เห็นก็ไม่เป็นไร It's actually true that all fabrication and creation spins out of here like the universe does. But not to worry, we don't have to see that. We don't have to go that far. We can just know our own body and mind. It's enough. ทำไมต้องพูดให้พวกเราฟังบ้างรู้ว่าพวกเราจะได้ตื่นเต้นหน่อยว่ามีอะไรให้เรียนบ้าง He doesn't know why he had to talk about this or why he started saying this, but he's making everybody excited about new things you get to learn. อยากเห็นตรงนั้นเนี่ยแหละมันก็เริ่มจากการเรียนรู้ตัวเองนี่แหละเรียนรู้กายเรียนรู้ใจไปตามธรรมชาติธรรมดาความรู้ความเข้าใจนะจะค่อยๆปราณีตมากขึ้นเรื่อยๆ Right, so we may want to know about this, and then what happens when we start to focus in or hold something, try too hard, right? So instead, just know the body and mind just as they are, and automatically we'll get to see more and more subtle phenomena happening and understand ourselves and the world better. จริงๆปัญญาที่ท่านต้องการให้มีสำหรับทุกคนเนี่ยความรู้ความเข้าใจเบื้องต้นที่นักภาวนาต้องมีคือหลังจากที่จิตตั้งมั่นแล้วเนี่ยเป็นผู้รู้ผู้ดูเนี่ยมันจะเห็นอันนึงซึ่งคนจำนวนมากในห้องนี้เห็นได้อยู่แล้วก็คือกายกับใจเป็นคนละสิ่งกัน So what he'd like everybody to see, and actually many people in the room, most people in the room are already able to see this, is once we have correct samadhi and the mind is the observer, then we can see that the mind and the body are two different things. คนทั้งโลกเนี่ยกายกับใจก็เป็นคนละสิ่งกันแต่ว่าเขาไม่เห็น Actually, everybody in the world has their body and mind as two different things, just naturally, but they aren't aware of it. ต่อมานักภาวนาพอแยกขันธ์ได้ก็จะเริ่มเห็นว่าความปรุงแต่งต่างๆความรู้สึก
สุขทุกข์ดีชั่วเนี่ยไม่ใช่เราเวทนาเนี่ยความรู้สึกสุขทุกข์ไม่ใช่เราความปรุงแต่งสังขารความปรุงดีปรุงชั่วก็ไม่ใช่เราความรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจก็ไม่ใช่เรา So those of us that are able to separate the aggregates in this way, separate body and mind and the aspects of body and mind, will be able to see that the body isn't us, the body that's working isn't us, that the feelings, the feeling of happiness, unhappiness, or neutrality, that isn't us either. Seeing that all the formations or fabrications that come up in the mind, the mental states, the defilements are not us either. นักภาวนาพอขันแยกแล้วเนี่ยมันก็จะเห็นขันทำงานไปอัตโนมัติเราจะเห็นว่าขันทั้งห้านะทำงานหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามเหตุตามปัจจัยเราบังคับบัญชาไม่ได้จริงไม่มีเราอยู่ในนั้น There are 5 aggregates of body and mind, and those who are able to separate the aggregates will automatically start seeing the aggregates are working on their own or their own processes and see that they're always changing and none of them are a self. เห็นความจริงมากพอวันหนึ่งนะจึงจะตัดสินความรู้ว่าเราไม่มี If we see this truth and we see these workings enough, one day the mind will accept the truth that there is no self, there is no me. ในความเป็นจริงนะเราไม่เคยมีมาก่อนอยู่แล้ว And the truth is that there wasn't a me even from the beginning. แต่ว่าความที่เราไม่ฉลาดเราก็รวมเอาทุกสิ่งนี่แหละร่างกายนี้ความปรุงดีปรุงชั่วความสุขความทุกข์ความคิดนึกปรุงแต่งความจำได้หมายรู้ความรับรู้ต่างๆทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรวมกันเป็นหนึ่งแล้วด้วยความไม่รู้ก็หมายลงไปว่านี่คือตัวเรา So out of our ignorance, out of our lack of intelligence, we could say, we believed that because all these things are here, the formations and fabrications, the mental states, the defilements, the emotions, the feelings of happy, unhappy, or neutral, the memory, the knowing through the different sense doors, we come to just understand it as there is a person here, there is a self here. Through our lack of intelligence. เดี๋ยวขอมองก่อนว่าขณะนี้คือตอนนี้ทุกคนที่นั่งอยู่ที่เนี้ยขันแทบจะรวมกันหมดเลยรู้สึกว่า Can we notice just about everybody in the room right now, all the aggregates are together, are not separate, are being held together. อย่างมากก็มีส่วนหนึ่งที่รู้สึกถึงได้ว่าใจกับร่างกายเป็นคนละตัวกัน There are มีบางคนที่รู้สึกได้ว่าร่างกายกับใจเนี่ยเป็นคนละส่วนกัน There are some people that can sense that the body and mind are two different things. หมายถึงที่ขณะนี้นะไม่ใช่ขณะอื่นที่กวาดตาอยู่เนี่ย In this moment, he's talking about in this moment, as he's seeing now with his eyes. เพราะอะไรเพราะว่าขณะที่เรารวบใจไว้นะมันจะดึงทุกอย่างเป็นก้อนเดียวกัน So this is when we bring ourselves together as a meditation practitioner, then we're taking all these aggregates and we're bringing them all like into one thing, one unit. เพราะอะไรรู้เปล่าเพราะที่พูดเนี่ยอาจจะยากไปหน่อยทุกคนเลยตั้งใจฟังมาก Okay. Why is this? Well, this may be a difficult thing, so everybody really pay attention here, okay? ฟังเล่นๆฟังเล่น He's joking. Relax, listen in a
comfortable, playful manner. Take it easy. นั่งเล่นๆ2 นาที Okay, let's just take it easy and sit comfortably for a couple minutes. นั่งเล่นๆเหมือนตอนที่นั่งเมาส์อยู่ข้างนอกอ่ะ So just sit comfortably and relax like you were during the break when you were chit-chatting away. รู้สึกสบายขึ้นไหมเนี่ยตอนนี้รู้สึกสบายขึ้นไหม Can you see they feel more relaxed now? You feel more comfortable now? ขอบคุณมากเลยที่ทำให้ห้องนี้สว่างขึ้น Oh, thank you for making this room so much brighter now. รู้สึกไหมว่าความสบายดับลง Can you see that the comfort has disappeared? รู้สึกได้ไหม Can you feel that? ความสบายเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแล้วหายไปแล้ว The เป็นเฉย the feeling of comfort had arisen, had occurred for a little while, and then it went away, and now it's more just sort of neutral. ๆขณะนี้มวลรวมก็สว่างขึ้นมาอีกเงี้ยรู้สึกได้ไหมใจเราสบายขึ้น Now it mostly got a little brighter and lighter once again in the room. Can we see that? ใจมันสบายขึ้น The heart feels more comfortable once again. เนี่ยใครใจสบายแล้วถ้ารู้สึกชอบรู้ทันว่าชอบ And if you feel nice and relaxed and comfortable, and you like it, liking comes in, then let's see and get to know that this liking has arisen. แค่รู้สึกนะไม่ใช่จ้องลงไป Just feel it, don't focus in on it. เริ่มตึงไหมเริ่มตึงไหม You มวล see รวม it เริ่มตึงไหม starting to tighten up, starting to stress a little, get tense a little bit. ตึงก็รู้ทัน So if we're starting to feel tense, then just know we feel tense. ใจเป็นไงก็รู้ However the mind is, just know it's that way. ในยิ้มทุกคนยิ้มอย่างที่หลวงพ่อสอน So let's everybody smile like Luang Pa Pramod taught us today. ยิ้มแล้วรู้สึกว่ามีดอกไม้ในใจบานดอกหนึ่ง Feel a nice, beautiful, blossoming flower in our heart. รู้สึกได้ไหมว่ามีร่างกายเนี่ยตั้งอยู่มีวัตถุเนี่ยนั่งอยู่ตั้งอยู่ Can we sense that there is a body sitting here? That there is some material, some flesh sitting here? รู้สึกได้ไหมว่ามีความสุขผุดขึ้น Can we feel that happiness has arisen? ความสุขเนี่ยถูกรู้ถูกดูความสุขเนี่ยใช่เราไหม This happiness is something that is observed, that is seen. Is it us, this happiness? ความสุขหายไปแล้วเป็นความเฉย The happiness has disappeared. Now the mind is more indifferent. ๆความเฉยๆเนี่ยก็เป็นความรู้สึกบางอย่างที่ผุดขึ้นมามันถูกรู้สึก This indifference is something that has arisen. It's something that is seen or felt. หลงไปคิด Lost in thought. เจตนาลงไปดู Intending, watching on purpose. ดูจิตนะคือแค่รู้สึกเมื่อใดก็ตามที่เราเจตนาส่งลงไปเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าส่งจิตไปดู When we're purposely sending our mind down to watch, right? We can just call it sending the mind out to watch. ตอนนั้นนะจิตเคลื่อนลงไป In that moment, the mind moves, shifts, สภาวะ slides. ที่ใจเคลื่อนลงไปก็เหมือนกับสภาวะที่ใจเคลื่อนไปดู It's the same as the phenomenon of the mind moving out to see. เ
เนี่ยขณะนี้ทุกคนลืมตัวเอง See, now everybody forgot about themselves. อยากเห็นผมกินโค้ก They want to see the teacher having a Coca-Cola. สังเกตไหมมันเป็นธรรมชาติของพวกเราที่จะสนใจสิ่งอื่นนอกจากตัวเรา You see, it's just the normal nature of us of people that we don't want to look at ourselves. We want to look at other people. หิวไหม Are we hungry? ใจหิวไหม Is the mind hungry? ใจหิวไหมใจหิวรอฟังไหมว่าอาจารย์จะพูดอะไรอ่ะ Is the mind hungry to hear what is the teacher going to say now? เวลามันหิวเนี่ยนะมันเหมือนอะไรที่มันอ้าปากแล้วก็วิ่งมานี่รอฟัง He's saying when our heart is hungry, it's like we've got our mouth open and we're flying out to try and get something, listen to what's next. รู้สึกไหมความหิวดับลง We see that hunger has disappeared. พอมันดับลงก็รู้สึกตัวขึ้นมา When the hunger disappears, there is awareness. เวลาที่เจตนารู้สึกลงไปรอบที่สองเนี่ยมันจะตึงขึ้น When then we now purposefully for the take two we become aware. We were told that we were aware and we became aware, and then now we try to be aware. We were intentionally doing it. It gets more tense. ใช่ป่ะ Right? ที่จริงเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงเรื่องอื่นแล้วใจเราสบายนะเราเห็นว่าใจเราสบายเราสดชื่นขึ้นมาเนี่ยนั่นน่ะธรรมะ But actually, if we're just talking about something else, talking about something like this, right? And then we feel brighter, we feel more comfortable. There, that's Dhamma. Just the mind is more comfortable. Ajahn, can I ask, is it my understanding about samadhi as continued awareness? That's correct? คือเข้าใจว่าสมาธิคือรู้สึกตัวอย่างต่อเนื่องนะถูกไหมครับ คือที่จริงสมาธิมีหลายระดับ มีเป็นขณะกับมียาวๆ Okay. Actually, there are a couple different types or a couple different levels, qualities of samadhi. One is more of a momentary thing, and the other kind is one that is actually able to stay for longer. แต่ว่าที่เราฝึกไหลแล้วรู้เนี่ยเป็นสมาธิแค่ขณะเดียว But the practice we're doing where we're noticing the mind going off, where the mind goes off and then we notice it, then we're just having momentary samadhi. Or that one I understand as sati, is that right? No. ก็เข้าใจว่านั่นคือสตินะครับ สติเนี่ยทำหน้าที่ระลึกว่าสภาวะอะไรเกิดขึ้น So mindfulness has the function of knowing what it is that has just arisen, what phenomenon has just arisen. เช่นขณะนี้ความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยสติเนี่ยทำหน้าที่ระลึกว่าความโกรธเกิดขึ้นแล้ว So for example, if anger arises, mindfulness is that aspect which has the property of knowing that anger has just arisen. And then when notice the awareness, that notice is the samadhi, momentary samadhi. If you notice the awareness, Yeah. if you so you're aware and then you notice awareness. เขาถามว่าเวลาที่เห็นว่ามีสติไปมันคือสมาธิแล้วใช่ไหมคือมีสติเห็น you notice I'm just trying to understand the sati and the samadhi. เขาอยากรู้สติกับสมาธิอะค่ะว่ามันยังไงในขณะว่าสมาธินี้เป็นสมาธิแป๊บๆมันตั้งกับสติยังไงครับ คือสมาธิเนี่ยเป็นสภาวะที่ใจมันตั้งมั่นไม่เคลื่อนไป Samadhi
correct samadhi is the phenomenon of the mind that is a stable observer and isn't moving. ทีนี้เวลามีสติเนี่ยไม่มีสมาธิที่ถูกต้องก็ได้ So if we have mindfulness, it is possible that we actually don't have correct samadhi. เช่นขณะเราเห็นสภาวะความสุขเกิดขึ้นเรารู้ทันว่าขณะนี้ความสุขเกิดขึ้นแล้วขณะนี้เกิดสติ For example, if happiness arises in the heart, and then we come to realize, to recognize that happiness has arisen, in that moment we have mindfulness. แต่ว่าขณะที่เกิดสติเนี่ยจิตตั้งมั่นหรือเปล่าเป็นคนละเรื่องกัน But when that mindfulness has arisen, if there is this stable observer or not that isn't moving is a whole other story. มีความโกรธเกิดขึ้นเนี่ยเห็นแล้วแต่ว่าถ้าใจเคลื่อนลงไปขนาดนั้นก็สมาธิไม่มี So anger arises. We know that anger has arisen. We have mindfulness. But if the mind moves in towards the anger, then it doesn't have samadhi. Thank you. Understand. And also another question is, as we're talking about in the informal meditation, there has to have home base, such as use mantra as a photo. For me, I have a very busy mind, so it's already a lot of conversation going on over there. So I think if add photo over there, probably make it even busier. What I normally do is when I notice a phenomenon, I notice after the phenomenon there's space. It's kind of silence. So I watch that space, that silence, as a home base. Is that okay, or I have to find a different home base? เขาถามถึงวิหารธรรมค่ะว่าที่สอนไปว่าอย่างเช่นให้พุทโธพุทโธแต่เขาเป็นคนฟุ้งซ่านมากเขาก็เลย ไม่พุทโธเพราะกลัวมันจะยิ่งฟุ้งซ่านแล้วก็เลยเหมือนกับว่าเห็นสภาวะแล้วก็มันเหมือนมีสเปซมีช่องว่างอยู่เขาเอาอะไรลักษณะตรงนั้นน่ะเป็นวิหารธรรมได้ไหมไม่รู้เหมือนกันผมไม่เข้าใจสภาวะในให้เขาเล่าใหม่ Can you say it again because he doesn't really understand the phenomena that you describe Okay. Normally, if I notice a phenomenon, for example, I'm greedy, looking at the plate, and I'm wondering where be next to the plate the food is, and when I notice, and then there's a kind of like awareness, and then there's nothing in that place, nothing after that, so that there is a kind of like a blank space. Here, another phenomenon arises, take over this space. So normally I catch that space as what I'm watching as a home base. So I'm searching for this space. Can I ask, is this, when you're saying when you see a phenomena, are you talking about an inner phenomena or are you talking about the mind phenomena? Okay. The mind, yeah, thank you. So like anger or happiness? Or, yeah, okay. Or any conversation, when the conversation, I was talking, then when I saw it, it's gone. So when it's gone, there's a silence. Okay. And then here the next moment, there's another thing take over, another phenomenon take over. มันเหมือนกับว่าเวลาเขาเห็นสภาวะมันจะมีช่องว่างเล็กๆตรงนั้นที่พอสภาวะดับแล้วมันจะมีช่องว่างเล็กๆตรงนั้นน่ะเขาใช้แล้วพอมีสภาวะอีกอันหนึ่งเขาเห็นแล้วก็มันมีช่องว่างอีกนิดนึงเขาจะใช้ช่องว่างเหล่านี้เป็นวิหารธรรมได้หรือเปล่าเขาบอกว่าเขาเอาไปจับเขาเอาความรู้สึกไปจับตรงช่องว่างตรงหลังจากสภาวะมันดับไปแล้วเอาความรู้สึกถ้าเจตนาความรู้สึกไปจับนั้นเป็นสมถะSo if you have an intention to catch that space, right, that's a samatha practice. ตัวนี้ผมไม่เคยใช้นะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคำตอบที่ดีควรจะเป็นยังไงจริงๆคำถามแบบนี้ผมแนะนำให้ถามหลวงพ่อ He
has never used this as a meditation object or as a home base for the mind before, so he doesn't really know if it's something that's useful or not to do. You may want to ask หลวงพ่อ ลองถามพรุ่งนี้ก็ได้ เพราะว่าถ้าผมถามผมตอบไปถ้ามันผิดเนี่ยเกิดเราไปใช้คือเกิดมันไม่เหมาะหรือมันไม่ดีแล้วเราไปใช้มันการภาวนาเราจะไม่ก้าวหน้าไม่เหมาะที่จะคือคำถามนี้ผมคิดว่าผมไม่ตอบดีกว่า Yeah, so he doesn't want to answer it because maybe it's something that if you continue to use it you won't develop your practice, but he's not quite sure, so it's better to not answer the question. You could ask tomorrow, you can ask หลวงพ่อ if you really want to use this as your home base, then you can ask หลวงพ่อ about it. ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะตอบได้เฉพาะสิ่งที่ผมทำหรือว่าคืออะไรที่ตัวเราผ่านมาเนี่ยตัวนี้จะตอบได้อย่างมั่นใจ อันที่สองก็คือตัวสิ่งใดที่ผมไม่ได้ทำแต่ว่าเคยเห็นครูบาอาจารย์สอนคนอื่นว่าสภาวะแบบนี้ทำแบบนี้สภาวะแบบนี้คืออะไรอะไรเงี้ยหรือว่าเคยอ่านเคยเจอมาเนี่ยจะตอบได้แต่ตัวนี้ไม่เคยมีความรู้ไม่ตัวช่องว่างเนี่ยผมเคยเห็นแต่ว่าผมไม่เคยใช้ประโยชน์จากมัน So basically what he's saying is that if it's something that he has done in his own experience, then he has the most confidence in answering a question. And then secondly, he can answer a question if it's something that he's heardหลวงพ่อ or that he's speak about to somebody else and it had some advice and he can pretty much understand it, or if it's something that he has some conceptual knowledge about what works in this. But this situation he can't think of any examples where people have used it. Now he can see that space that you're talking about sometimes, but he's never considered it something that would be useful personally, but you're better in his own practice. So but for you might want to ask หลวงพ่อ instead. Okay. ใครนะลีเวย์เหรอผมอ่านไม่ออกเลยเนี่ยอ่านไม่เป็น I can't read it. leeway. Leeway. เช้านี้หลวงพ่อบอกว่าขันแยกแล้วใช่ไหม So this morning หลวงพ่อ said that you can separate the aggregates. ใช่ป่ะใช่คนเบอร์หนึ่งป่ะ Isn't that right? Yeah, yes, he did. แล้วเรารู้ได้ไหมเรารู้สึกได้ไหมว่าขันแยกอ่ะ And can you sense that that's true? Can you feel that they're separate? I actually didn't know that. No. Yeah. ขันแยกเนี่ยมันไม่ใช่อะไรที่อัศจรรย์หรอกมันเป็นแค่ความรู้สึกว่าเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันต่างคนต่างทำงานรูปก็เป็นอีกตัวหนึ่ง It's not really anything so miraculous, this idea of separating the aggregates. It's just that we can see that there are these different components, parts, and each one is working on its own. ก็มีคนชุดหนึ่งนะที่แยกแล้วไม่รู้ ตอนนี้ก็ยังงงอยู่ There are a lot of people that their aggregates have separated out and they have no idea. เนี่ยขนาดเนี้ยข้างในขยับอยู่รู้สึกไหม Can you feel that there is movement in here? รู้สึกได้ไหม Heartbeat, yes. Heartbeat? Heartbeat, อ๋อ yeah. หัวใจเต้น มันไม่ใช่หัวใจเต้นหรอก No, that's not what he's talking about. รู้สึกถึงความปรุงแต่งที่เคลื่อนไหวอยู่ตรงนี้ได้ไหม Can you feel that there are fabrications, things being created here? No. No. ไม่เป็นไร ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร Okay, well if you can't see it, no problem. คือภาวนาเนี่ยพอใช้ได้อยู่แล้วล่ะก็ทำต่อไปตามนั้น Yeah, so your practice is okay, so don't worry about it. Just keep practicing from there. I have a question that usually for when I'm like noticing what's going on in my mind, I usually have a tendency to have that like conversation like, oh, I have noted there's a echo sound. So mine is
I think it's very busy with all these inner conversations. Is that a good practice to note that? Because like noting that Hello? Yeah. เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าเวลาเขาเห็นสภาวะในใจค่ะแล้วมันก็จะมีคำพูดขึ้นมา you mean you repeat what you see in your head Yes. เหมือนกับว่าเขาพูดถึงสภาวะขึ้นมาในหัวค่ะว่ามันคืออะไร and yes Is there a good practice? อันนี้ปฏิบัติอย่างเงี้ยโอเคหรือเปล่า ถ้ามันพูดเองไม่เป็นไร If it's something that the mind says already on its own, that's okay. แต่ว่าเราไม่ต้องช่วยมันพูด Yeah, but you don't have to invite it to speak. You don't have to try to say anything. คนจำนวนมากตอนภาวนาใหม่ๆเวลาเห็นสภาวะมันก็จะพูดว่าอันนี้คืออะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยนี่เป็นธรรมดา So it's quite normal that new practitioners, when there's a phenomenon that comes up, then they'll talk to themselves about it in their mind. Oh, this has just arisen. นานๆมันก็หยุดพูดเอง นานๆหลายปีอ่ะบางคนก็2 ปี3 ปีบางคนก็ปีเดียวมันก็แค่เห็นสภาวะมันแล้วมันไม่พูดละ Okay, so usually, sometimes after a few years, though, they'll be just seeing the phenomena and there won't be any talking about it. ก็ดูถ้ารำคาญก็ดูไปว่ามันทำเองมองในมุมว่ามันทำงานของมันเอง So you can just look from the perspective then that it's just saying this stuff on its own. ถามจริงไม่รู้สึกว่าชีวิตเปลี่ยนบ้างเหรอ So he really wants to ask you here. You can't see that there's some changes, that your heart has changed, or there's changes in your life? Yeah, I think there is the since April. It's very difficult for me to tell that my mind is still or there's a stress. It's not easy for me to tell the feeling from the feelings side. It's easier for me to note the body sensations. เขาบอกว่าเขารู้สึกว่าบางทีมันยากที่จะบอกว่ามันมีความรู้สึกอะไรในใจแต่ว่าถ้าเป็นความรู้สึกทางกายเนี่ยมันจะรู้ได้ง่ายกว่าเรารู้สึกได้ไหมว่าเราวันนี้กับเราเมื่อปีที่แล้วไม่เหมือนกัน Can you feel that the person today sitting here and the person a year ago is not the same? Probably, yeah. อาจจะ โค้กไหมครับ like ขอบคุณ Thank you นี่ภรรยาเราป่ะ Is that your wife? Are you his wife? มาด้วยกันป่ะ He's not sure ไม่แน่ใจว่าภรรยาหรือเปล่า ผมเชื่อแล้วล่ะว่าเขาไม่เคยมั่นใจเลย He believes it because this guy's never been sure of it. Probably. Woohoo! สดชื่นไหม Feel fresh? Is this refreshing? รู้สึกไหมแค่ดูก็สดชื่นแล้ว Can you feel just looking at this Coke and you feel more refreshed? เนี่ยโค้กนี้นะเป็นโค้กพิเศษ Yeah, this is very special Coke. รู้สึกไหมความสดชื่นดับไป Can you feel now that that freshness has disappeared? เนี่ยทุกสิ่งในโลกก็เกิดขึ้นอย่างนี้แหละเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแป๊บเดียว Everything in the world is this way. It arises for a moment and then disappears. ทุกสิ่งเนี่ยยาวเสมอสำหรับคนหลง But everything always feels long for those who are lost. หลงในโลกของความคิด Lost in the world of thoughts. คนทั้งโลกเนี่ยคือคนหลับ Everyone in the world is asleep. All the people of the world. จะมีใครที่ตื่นขึ้นมาเห็นว่าความสดชื่นที่มีอยู่ในใจเนี่ยเกิดขึ้นแป๊บเดียวก็หายไปแล้ว
There's certainly not many people in this world that are able to or are coming to see themselves, coming to wake up and see things such as this refreshment that happened in the heart came up and fell away. มีศาสตร์เดียวในโลกด้วยคือพุทธศาสนาที่สอนศาสตร์นี้ And there's only one field of study in the world that teaches this too, and that's Buddhism. ศาสนาพุทธนะไม่เหมือนศาสนาอื่น Buddhism is not like any other religion. ศาสนาอื่นเนี่ยต้องมีพระเจ้ามีคนที่เราต้องเคารพนอบน้อมเพื่อบางอย่าง Other religions will have a god that is needed to be respected for some purpose. แต่ศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาพุทธเนี่ยจะมองว่าไม่เป็นศาสนาก็ได้ But Buddhism is not like this. In fact, you don't even have to consider Buddhism a religion at all. มันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่งเป็นวิชาอันหนึ่ง It is a field of study. It's just as one type of study. มันเป็นศาสตร์ที่เราถ้าเรียนจบนะเราจะไม่ทุกข์ It's a study that if we graduate from this studying this program, then we won't suffer anymore at all. งั้นเริ่มต้นจากการเรียนก็คือตื่นขึ้นมาและเห็นของจริงว่าทุกสิ่งเกิดแล้วดับ And so the lesson that we're on here is coming to learn to make the mind wake up, become aware, and see that everything that arises also falls. ทุกสิ่งนะถูกบีบคั้นให้เปลี่ยนเสมอ Everything is being oppressed and is being caused to change ทุก at all สิ่ง times. บังคับบัญชาไม่ได้ And everything, nothing is under control. งั้นไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสได้เรียนศาสตร์นี้หรอก So, not everybody in this world will have such an opportunity to learn this field of study. แล้วก็การเรียนศาสตร์นี้ไม่ได้เรียนแค่ชาติเดียว And this field is not something that we just see in one lifetime. ต้องใช้เวลาเรียนหลายชาติก่อนจะเข้าใจ We have to spend many lifetimes learning it before we can understand. คนที่นั่งอยู่ในนี้จำนวนมากก็เคยเรียนมาแล้วในชาติใดชาติหนึ่ง Many of us here in this room have learned Buddhism before in at least one other lifetime. ผมมองไม่เห็นเลยว่าคนที่บินมาจากต่างประเทศเนี่ยไม่เคยภาวนามาก่อนมีแต่คนที่เคยภาวนามาแล้วทั้งสิ้น He's never looked at it as if people that come from other countries haven't practiced before. Everybody has practiced before who is here. ถ้าเราไม่เคยเรียนศาสตร์นี้มาก่อนนะไม่เคยฝึกมาก่อนเนี่ยเราจะบินมาเรียนทำไม If we had never learned this practice before, then why is it that we'd get on a plane and come to this course? ในโลกนี้นะไม่มีอะไรบังเอิญ There is no coincidence in this world. ศาสตร์นี้นะเป็นศาสตร์ของคนฉลาดของคนที่มีบุญมากพอ This field of study is for intelligent people and people who have accumulated enough merit. คนหลงจำนวนมากไม่สนใจศาสตร์นี้หรอก The majority of this world is not interested in this field of study at all. ทำไมผมถึงมั่นใจว่าพวกเราที่บินมาจากข้างนอกเนี่ยไม่ใช่ชาติแรกที่เรียน Why is he so confident that those who've flown here to be in this course have studied this field before in other lifetimes? เพราะถ้าคุณไม่เคยฟังธรรมะพวกนี้มาก่อนนะคุณฟัง2 วันใจคุณไม่เปลี่ยนหรอก
because if you had never heard of this stuff before, then it would be impossible to have the changes that you've experienced in just a few days. ผมกำลังจะบอกว่าวันนี้คอร์สนี้หลายคนก็แค่มาเปิดฝาของเก่าออกเท่านั้นเอง So I'm confident, or he's confident in saying that all he's doing in this course is opening up the cap of something that you've practiced before. That's all he's doing. Something that's been bottled up for a while. อย่างตอนนี้พอมันเปิดออกแล้วเนี่ยใจของโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกที่บินเข้ามานะมันเปลี่ยนอย่างชัดเจนคนไทยสู้ไม่ได้ In fact, now that the cap is off and it's unbottled, that a lot of us that have flown here their practice has reached a state that a lot of Thai people can't compete with. แต่ว่าที่เรียนมาในชาติก่อนๆน่ะมันยังไม่พอ But the amount that we've learned in previous lifetimes was not yet sufficient. ชาตินี้ก็ต้องมาเรียนต่ออีก We have to keep learning in this lifetime. ถ้าไม่ขี้เกียจเรียนนะขยันรู้ขยันดูก็มีโอกาสได้เลื่อนชั้น And if we're not too lazy and we keep learning, then we have a lot of great opportunities to develop many things. ที่จริงเราจะพบว่าการภาวนาไม่ได้ยาก He doesn't believe that the practice is difficult. จำไว้ว่าเราไม่พยายามเวลาเราขี่จักรยานเนี่ยเราไม่พยายามจะทำให้จักรยานมันตรงนะแล้วก็ขี่ไปเรามีแต่ว่าจักรยานเนี่ยมันเอียงไปทางนี้แล้วก็เอ็นตัวมันทางนี้จักรยานเอ็นบางทีก็เอ็นมาทางนี้คนขี่จักรยานเนี่ยนะที่ขี่ไปได้เนี่ยเขาพยายามรักษาไม่ให้มันล้ม Let's remember when we're riding a bicycle, we're not intending to ride straight and then we hop on and ride straight. What we're doing when we ride a bicycle is the bicycle moves a little to one side and then we steer it correctly, and then it moves a little to the other side and we steer it correctly. จักรยานที่มันวิ่งไปได้เนี่ยนะเพราะว่ามันให้ตัวตลอดเวลามันไม่ได้ถูกบังคับให้ตรงตลอดแล้วก็ขี่ไป See, it's the reason why we're able to ride this bicycle is not because we've intended for straightness and are trying to hold straightness and then just going straight the whole time. It's moving from side to side and we're adjusting. มันเส้นทางของการภาวนานะมันจะผิดทางซ้ายบ้างผิดทางขวาบ้างสุดโต่งไปนั่งหลงบ้างเพ่งบ้างเป็นธรรมดา So our practice, our Dhamma practice, is one where we're going to be practicing wrongly to the right sometimes, wrongly to the left sometimes lost in the impurities of mind and in the thoughts, and sometimes holding, controlling, or focusing in too much. ใจนะจะค่อยๆปรับตัว The mind will slowly, gradually start to adapt. จนวันหนึ่งเราขี่จักรยานคล่องก็เหมือนกับนักภาวนาที่เก่งเนี่ยปล่อยมือนึงก็ได้ปล่อยสองมือก็ได้ One day we will be able to be a good bicycle rider, and one day we'll be good Dhamma practitioner as well. We'll even be able to let go of one hand while we're riding, or even let go of both hands. มันง่ายแบบนั้นแหละ It's easy just like that. แต่ถ้าเราพยายามทำให้จักรยานมันตรงตลอดเนี่ยนะมันจะเดินไม่ได้ But it's easy like this. But if we're always trying to make the bicycle ride straight all the time,
we won't develop it. We won't be able to ride. เพราะฉะนั้นไม่พยายามทำสิ่งที่ถูก Therefore, don't try to do the things that are correct. รู้ทันสิ่งที่ผิดไปเรื่อย Just keep noticing the things that are wrong as much as possible. ๆแล้วก็อดทนทำสิ่งที่ซ้ำๆไปเรื่อย And then have the patience and perseverance to just keep seeing the same things over and over again. ๆวันหนึ่งก็ขี่จักรยานได้โดยที่มือเดียวก็ขี่ได้ไม่ล้ม And one day we'll be able to ride this bike with just one hand without falling. ง่าย It's easy. พอดีกว่ามั้งดีป่ะ I think that's enough. เพราะว่าที่จริงวันนี้พวกเราง่วงมากนะกระแสง่วงของพวกเราเนี่ยครอบคลุมผมมาเยอะมาก He says, the truth is, many of you are very sleepy in this room, so I think that's enough. In fact, that sleepiness is coming this way and starting to take him over as well. ที่จริงสภาวะของคนที่เข้ามาเรียนครั้งนี้เนี่ยมันก็มีพัฒนาการจนตัวผมเองเนี่ยพึงพอใจนะแล้วก็เช้านี้ผมยังรู้สึกว่าโอ้ปิดคอร์สกลับบ้านได้แล้ว He says that he's very happy, very satisfied with the progress of everybody in this course, to the point where this morning he was saying, okay, we can stop the course now. No need for the course. Let's go home. คือนับจากนี้นะพวกเราทุกคนจะมีปัญหาเพราะพวกเราจะไปภาวนา เสร็จแล้วจะเป็นคำถามของนักภาวนา So, but we're going to have a problem because after this, we're all going to go home and we're going to practice. And then we start to become practitioners. We're going to have คำถามของนักภาวนา ใช่เป็นปัญหาเฉพาะของนักภาวนา ที่คือจะมีปัญหาของเฉพาะ ใช่ So you're going to have คนที่ภาวนาไม่เคยภาวนาเนี่ยจะมีปัญหาว่าภาวนายังไง ครับ แต่คนที่ภาวนาเริ่มภาวนาแล้วเนี่ยจะถามคำถามอีกแบบนึง So non-practitioners will have the question, how is it that we practice, right? But now what's going to happen is you're going to have a new set of questions, the type of questions that practitioners have once they already know how to practice. เวลาคุณถามเนี่ยเราก็จะรู้ทันทีเลยว่าคุณภาวนาหรือเปล่า He'll know from the question if you're a practitioner or not. เพราะฉะนั้นพวกเราอย่าเสียเวลามานั่งตรงนี้เลยเราออกไปภาวนาดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาเจอกันตอนทุ่มหนึ่ง Okay, so let's not waste any more time sitting here and let's go out into our little resort here and practice out there and reconvene at 7 o'clock.